Семен Николаевич Донской аатынан үөрэҕириини сайыннарар уонна идэни үрдэтэр институт тэриллибитэ 75 сылынан үлэһиттэр улуустарынан сырыыны саҕалаатылар. Көрсүһүү, кэпсэтиһии Таатта улууһуттан суол тэллэ. Бу туһунан сиһилии Жанна Бурмистрова матырыйаалыгар. Үлэһиттэр икки бөлөҕүнэн чугас сытар нэһилиэктэргэ кииннэнэн бары оскуоланы хабан чопчу тиэмэнэн семинардары ыыттылар. Ол курдук үөрэҕирии саҥа стандартарын туһунан кэпсэтии, биир кэлим экзамен уларыйыыларын чопчулааһын, оҕолор предметтэринэн бэлэмнэрин тургутуу тэрилиннэ. Улахан кылаас оҕолоро хайаан даҕаны индивидуальнай программаларын үөрэниэхтээхтэр. Ол хас биирдиилэрэ бэйэтэ туспа профиль курдук буолан хаалыахтаах. Ол тугу моделы учсаларга эмиэ көһөрөн эрэбит хас биирдии учсал бэйэтэ индивидуальнай траекториялаах буолуохтаах. Онтукута уонна кини ФГОС-ка хайдах бэлэмнэнэриттэн, ФГОС-ка киириитин хайдах көрөрүттэн тутулуктаах буолар. Биир сонун хайысха төрөппүттэри кытта көрсүһүү ханна да күө-дьаа эйгэни үөскэттэ. Лекцияны сэргэ психолог трениннэрэ сүҥкэн биһирэбили ыллылар. Хардарыта аһаҕас уонна көхтөөх кэпсэтии, оонньуу-көр кэриэтэ оҕо уонна төрөппүт сыһыаннаһыыларыгар өссө биирдэ болҕомтону эргиттэ. Биһи билбэппит наһаа элбэх эбит, онон төрөппүт хайаан даҕаны бу оскуолаҕа кэлэн ыкса чугаһаан бэйэтин оҕотун инники дьылҕатын быһаарсыан, тэҥҥэ оскуоланы кытта үлэлиэн баҕарар буоллаҕына, хайаан да кэлэн маннык семинардарга, уруоктарга сылдьара хайаан да наадалаах эбит диэммит саныыбыт. Билигин ииппит оҕолоргут эһигини кэнники сааһырдаххытына эһигини иитиэхтээхтэр. Оннук киһини эһиги иитэн таһаарыахтаахтар. Били соҕотохтуу хаалларбакка эһигини көрөр-истэр гына били сааһырдахтарына ханнык да били атын дьоҥҥо сыгалаабакка, атын дьоҥҥо биэрбэккэ, кинилэр бэйэлэрин эмиэ төрөппүттэрин иннилэригэр эппиэтинэстээх буолуохтаахтар, онно үөрэтиэхтээхтэр. Эппиэтинэс диэн билигин саамай күүһүрэн турар. Үлэ үһүс күнүгэр учууталлар, сэбиэдиссэйдэр кыттыылаах сүбэ мунньахха түмүктэри таһаарыыны, сүбэлэри туһаайыыны сэргэ улуус уонна институт бииргэ үлэлэһэр сөбүлэҥнэрин түһэрсии буолла. Сүрдээх интэриэһинэйдик, ис хоһоонно дириҥник хорутан тураннар бэйэлэрин бу улууска турар проблеманы, нэһилиэккэ турар проблеманы таарыйбыттарыттан уонна ону сөпкө өйдөһөн биир боппуруоска тиийэн бары сөпкө сөбүлэһэн кэпсэтии тахсыбытыттан бөһүрдээн үөрдүбүт, астынныбыт. Таатта дьоно бу ылыммыт билиилэрин өссө сайыннаран, үлэҕэ чопчу соруктары туруоран, үөрэҕириигэ киирэр уустук уларыйыылары бэлэмнээх көрсүөхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.